Хайна Сохтар Туруп неделя пасталарна, Асхасаймана, Хайпрея школаларга, Угрыду Гундайларн Аластарарга, Кельсварган. Полганна школа, Аймахтага, Угрыду Кустаназанзар, Тасхар, Нинджа Градус Сохтар Шатханнангар, Сан Пирис Иткан. Он Берджикаферде, Тайга Поралиорнах Шатхан Аларде, Ки Тан Сохтал Паравасхан. Анаушин, Лукластардага, Дауганарга, Ибдехаларга, Шарадалган. Пингу кунге, асхис аймаганың школаларында үгредік оңдайлар алыс барды. Чугар хитёй да палық су, бедікчуль, пазы кызлас аларында 40 градус соха читпарған. Аныңар 11 декабрьда улғаныр дистанционный оңдайлан үгренчелер. Пасха школарда поставил кластер и в день сагара угренчилер. Асхасайманда Калинин алдағы школа деп, неделенің пастағы күнінде кластерді палы асханақ болған. Мұнда өнінде шағын жүртіп шытқан олғанар, базы әжепі балары, посттранспортның шетірген өрінжелер болғанар. Урокта ешткен темалар қатылғанар, үгіретші оларының полезін бектер бөгінің аймақ оңдайлар тұзыланыған. Школада шылық, ше балалар қатын келгені қарыға лет асылша. Коридорда олғанар сулазыда естілбенже, бір екілі өрінже одыр шатқаны көрін парша. Пастала кластерна тоғын шатқан өгіретші, соқты-соқты бен келген олғанақтарының көңінін көдіргі күстінген. Пастап олар нашылға аттемненіп, ойна жақтар едіп, класты сілгіленар. Аныңна урок пасталған. Бұ түртелінде өгіретші, әже бабасының шөптескен сондалы келгенар. Лұғы опытығы өгіретші, Дора Качалорованың қолында прай шебірге екі балы. Ол пасқызына қырында ең көп саналшы. Мұндық соқты олар шаза келдзелер. Олар соха то парарлар. А кшиг балар сизин мастер не. Олар на по сала жахтара пастара соха то, что олар на сизин минчилар. На ахтара соха то, что. А нагар мин оларга же по балардан сорангам. Иртен машиналар ах чатсар. И бзир нандра машина луга пар турога керек. А кем ди апар полбас? Аз по старым на киль спинтится, андырды неме ибді палы, ибді халық, ибді отырып тоғынзын. Хакасияда пүл шалар тузеттің алыс барыбызған. Күскөте кізлеріні шапсытқан. Хысқыда басқа жыл барша. Анзы ұлы кішік шырта жыларының хазина хорғыз ағылша. Тіге неделя пасылғанды хар жы, селі хар түспірған. Соның намыр шап, аныңген соғылар, ахаразын топыр. Анан амстың неме бастағы вот по неделю, хада ертке неделю уға қорқысқан неделю болған. Бір ай жерді тайлақ, балдар келшелер, анан шоқтап шелер. Пүрсетші, мен писхоте аңдырылдым. Пүрсетші, мен сухоте. Анан мен жем, а бастарың ағыр бен жебі. А мен дейтші мекіға тяңдырылғым, кеш келшіскенде. Хакасияда хаттық соқтыр тұрарының школадар шөрір оған саны күнінсай қызырылша. Асқы займанды пүнгі күнді прай тоғыз школа рықтын өгренерге кірбіскен. Пастылы кластар паршызы ібді одырша. Оларға заданиялар жепабылар пастыры берілші. Мұнды алызығылар тасқар кейнің соға сенгенже боларлар. Ана олғаннар пазоғлы парты кесіндер айланарлар. Антонина Тамчакова, Алексей Бурнаков, хабарларға.